سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه et que vous avez passé une bonne journée ou une bonne soirée. خب اومدیم بچه ها، میدونید که به ادامه یونیته 11 رسیدیم از کتاب ادیتو ادو و الان صفحه 155 هست. امروز قرار صفحه یونیته 11 صفحه 155 156 و 157 رو کاور کنیم. خب une année de césure après le bac. بریم بچه ها. ممنون که ویدیو رو آنلاین نگاه میکنید و همیشه میتونید پیشنهادهای ویدیویتون رو اینجا بنویسید بچه ها. خب de commencer une année de césure après le bac. Une année de césure, on a déjà appris qu'est-ce que ça veut dire une année de césure. Une année où on arrête de travailler, on arrête d'étudier et à la place on va étudier, on va voyager. On va travailler ou on va voyager. یعنی اون فاصله مثلا بین تحصیلمون و مثلا اگه لیسانس هست یا ارشد هست یه سال و یه ترم مرخصی میگیریم و میریم یا سر کار یا حالا هر کاری که میخوایم مسافرت بریم هر جایی به هر دلیلی، یا میخوایم ولونتریه انجام بدیم که توی کشور ما اصلا انجام ولونتریه به این صورت اصلا رایج نیستش. یعنی بچه ها یه همچین شرایط رو بدن که بیان ولونتریه کار کنن توی دانشجویشون. خب regardez elle, il y a quatre personnes, 4 jeunes. احتمالاً از این انه دو سزورشون استفاده میکنن، یعنی گپی که بین تحصیلاتشون انداختن. Elle dit j'ai fait un service civique. Service civique est un engagement volontaire هست در مورد یک میسیونی که انترے ژنرال داره، مأموریتی که یک نفع عام داره که معمولا از 6 ماه تا 12 ماه و یا حتی 8 ماه به طور معین. و هدفش این چیه؟ هدفش اینه که موبیلیزه کنه بچه ها، کیا رو بیاد آنگاژه کنه، بیاد تعهد بده به جوانها لژن pour répondre aux défis de la société، برای جواب دادن به چالش ها و چالش های جامعه. یعنی میخواد آشناشون کنه که چه مشکلاتی هستش و چجوری میتونن اونجا بیان موبیلیزه بشن و تعهد پیدا کنن و احساس مسئولیت کنن. خانوم رفته توی این سرویس سیویک، یعنی همین چیز ولونتری که گفتم. j'en ai profité pour faire un stage. آن به چی برمیگرده؟ به این انه دو سزور. میگه من از این انه دو سزورم استفاده کردم برای اینکه برم استاژ ببینم، یک دوره کارآموزی. je suis allée vivre à l'étranger pour voir. مثلا خارج رو ببینم، مثلا رفتم کشور دیگه. je me suis engagée à plein temps dans une asso. من s'engager شدم، فعلش پرونومیناله، رفتم تعهد پیدا کردم، s'engager شدم به صورت plein temps. plein temps ça veut dire plein temps به صورت full time. plein temps کجا؟ dans une société, dans une association. توی یک کجا؟ توی یک شرکت. خب s'engager بچه ها، s'engager ça veut dire quoi؟ یعنی بیای اونجا شرکت کنی. y participer, se lancer, s'engager dans des négociations différentes. s'engager. وقتی من میگم je m'engage یعنی من اومدم توی این قسمت هویت گرفتم، اومدم مواضع شخصیمو مشخص کردم، حالا موافق یا مخالف. s'engager. این فعل s'engager فعل پرونومینال جدیدی هست. s'engager. bon. بریم اول از همه مثل همیشه سوالا رو بخونیم. comment appelle-t-on aussi l'année de césure؟ چجوری دیگه année de césure رو نامگذاری میکنیم؟ 3.
Que font la majorité des étudiants français qui ont obtenu un bac général؟ اکثر ماجوریته دانش آموزان فرانسوی که obtenu کردن بک ژنرالشون رو، یعنی دیپلمی که مثلا دیگه دبیرستان تموم میشه به میگن بک ژنرالشون رو چی کار میکنن اکثرشون؟ bac général. Bon. Que peut-on faire pendant cette période? در طول این پریود چی کار؟ در زمان سیزور میتونیم چی کار بکنیم؟ Quelles sont les nationalités qui pratiquent le plus souvent l'année de césure? ملت هایی که بیشتر این année de césure رو میگیرن چی هستش؟ Quels sont les est-ce qu'une pratique courante en France? آیا این یک عمل، یک روش، یک پراتیک courante هست در فرانسه؟ یعنی خیلی متداوله. حالا اینجا گفته relier les éléments. Passer, faire, s'inscrire, suivre, faire. باید relier کنیم به un stage dans l'enseignement supérieur, des cours bac et une classe prépa. مثل یک کلاس آمادگی، prépa. bac و baccalauréat که اون کسی که میگیرتش بهش میگن باشلیه یا باشلیه BACHELIER. باشلیه یک شخصیه که titulaire d'un baccalauréat, diplôme marquant la fin des années secondaires au lycée. Celui-ci permet d'accès aux études supérieures et universitaires. همون معادل دیپلم خودمونه، یعنی وقت تمام میکنی میتونی بری اتودهای سوپریور و یونیورسیته رو انجام بدی. باید بچ داشته باشی، درسته؟ باید باشلیه باشی یا فارغ التحصیل مثلا پیش دانشگاهی همچین چیزی. باشلیه. اوکی. حالا بریم تکست رو بخونیم. année de césure. Contrairement aux pays scandinaves ou anglophones, l'année sabbatique a du mal à trouver sa place en France, où on préfère continuer ses études plutôt que de partir un an en stage ou à l'étranger. Passe ton bac d'abord, ok? C'est fait. Et maintenant? Faire comme le tiers des bacheliers et partir à la fac, ou peut-être faire une classe prépa. Chaque année, environ 3 bacheliers sur 4 s'inscrivent dans l'enseignement supérieur et ce chiffre atteint 98% lorsqu'il s'agit d'un bac général. Et s'il y avait une alternative à continuer les études, après déjà un minimum 12 ans, et passer sur les bancs de l'école. En dehors de nos frontières, on l'appelle le gap year. Ici, on parlerait, condition à présent, d'une année sabbatique ou de césure. Partir à l'étranger, suivre des cours de langue, travailler, faire un stage ou un bénévolat dans une association. Le gap year peut prendre différentes formes avec l'idée de faire un break, mais c'est un break anglicisé, avant de commencer les études supérieures. C'est ce que plus de la majorité des lycéens au Danemark et en Norvège choisissent de faire. De nombreux Britanniques et Allemands optent
également pour cette expérience. Alice, moitié anglaise, est formelle. En Angleterre, c'est normal, je dirais même que c'est dans le cursus de la vie de prendre une année sabbatique. Mais en France, c'est pas dans la culture. پس اینجا راجع به اون année de sabbatique که برخلاف کشور اسکاندیناو و انگلیسی زبان توی فرانسه اصلا مد نیست. در مورد اون یاد گرفتیم. خب حالا بریم این دفعه چیکار کنیم؟ بریم این دفعه متن رو بخونیم. میگه contrairement au pays scandinave، برخلاف یه چیزی. contrairement au pays scandinave avec S ou anglophone avec S، انگلیسی زبان anglophone، l'année sabbatique a du mal، یعنی سختشه، یعنی به راحتی a du mal، avoir du mal à faire quelque chose، یعنی avoir des difficultés à faire quelque chose، سختی داشتن، مرارت داشتن. L'année sabbatique a du mal à trouver sa place en France, où on préfère continuer ses études plutôt que de partir un an en stage ou à l'étranger. میگه ما ترجیح دادیم که ادامه بدیم. میگه بیشتر ملت تو فرانسه ترجیح میدن که کنتینیو کنن اتودشونو، ترجیحاً که برن پختیخ کنن یه سال برن روی استاژ کارآموزی یا برن خارج. اول بکتو بگذرون، بعدش اوکی انجام شد، حالا چی؟ میگه faire comme le tiers، میگه انجام دادن مثل 1/3 بشولیه ها و بریم فختی غلفک دیگه بریم دانشگاه. 1/3 بشولیه ها این کارو میکنن، میرن سریع کجا؟ میرن فکولته فختی غلفک، یا شاید faire une classe prépa، شاید کلاس آمادگی برن، آمادگی برای کاری. chaque année environ 3 bacheliers sur 4، 3 تا بشولیه روی از 4 تا سانسکریو میکنن dans l'enseignement supérieur. میبینی؟ پس اکثرا این گپ رو نمیدازن، سریع میرن دانشگاه مثل ایران. s'inscrivent dans l'enseignement supérieur، میرن تو تحصیلات بالایی ثبت نام میکنن، یعنی دانشگاه. et ce chiffre و این عدد رسیده به 98% هنگامی که در مورد بک ژنرال صحبت میکنیم. چیزی که بک ژنراله. حالا ما تو فارسی اینو فکر کنم نداریم، یادم نمیاد، حالا اگه شما میدونید بک ژنرال ما تو فارسی نداریم. ما بکمون حالا یا علوم تجربی هستش یا ریاضی هستش یا انسانی هستش. بک ژنرال بیشتر در مورد این افراد صادقه که میرن سریع توی فک بختی غلط فک میکنن. Et s'il y avait une alternative à continuer les études و اگه یه راهی باشه برای ادامه دادن تحصیلات après déjà minimum 12 ans passés sur les bancs de l'école، les études après بعد از minimum 12 سال گذروندن روی بانهای لکال، روی نیمکت‌ها روی بانهای لکال. آیا یه الटरनेटिوی برای این هست که ادامه بدیم؟ یعنی بعد از مثلا این همه دبیرستان و راهنمایی، حالا زمان ما دبیرستان، آیا راهی هستش که بعد از مثلا مینیمم 12 سال گذروندیم روی بانهای لکال، آیا یه الटरनेटिوی هست دیگه ادامه بدیم سری نریم دانشگاه؟ En dehors de nos frontières، در بیرون از مرزهای ما اسمشو میذاریم le gap year، میذاری که گپ میندازی توش. On parlait d'une année d'essai، میگه اینجا ما توی فرانسه ما بهش میگیم année sabbatique یا césure، année sabbatique ou année de césure. Partir à l'étranger، رفتن به خارج، suivre des cours de la langue، گذروندن suivre des cours de langue، travailler، faire un stage ou faire du bénévolat dans une association. Le gap year peut prendre différentes formes avec l'idée de faire un break
میگه گپ تایمی تو فرمای دیگر بگیره با توجه به اینکه میخوایم یه بریکی بکنیم قبل از اینکه کامانسه کنیم اتود سوپریورمون رو. اتود سوپریور avec اس پلوریل تحصیلات دانشگاهی. C'est ce que plus de la moitié این اون چیزی هستش که c'est ce que بعدش سوژه c'est ce que plus de la moitié des lycéens بیشتر نصف دبیرستانی ها و دانمارک و نروژ choisissent de faire انتخاب میکنن انجام بدن بیش از نصف de nombre britannique et allemand aussi انگلیسی ها و آلمان ها aussi opt یعنی choisi également همچنین برای این اکسپریانس الیس مواتیه انگلیز الیس که نصفش انگلیسی دورگه است فرمل اینطوری عمل میکنه میگه که en Angleterre c'est normal je dirais même que c'est dans la cursus dans la comment ça se prononce le mot cursus ça veut dire quoi le mot cursus ça veut dire le chemin مثلا میگن cursus de la vie cursus professionnel le cursus professionnel کلمه فرانسه نیست برای همین آخر اسش تلفظ میشه یعنی مسیر حرفه‌ای مسیر اکادمیک مسیر زندگی le cursus de la vie de prendre میگه اصلا توی cursus زندگی اینه که prendre une année sabbatique مثلا بدی یه année sabbatique یه سال مرخصی بگیری یعنی سری نری دانشگاه و یه وسط لیسانس یعنی سباتیک بگی اما توی فرانسه سپا dans la culture توی فرهنگ ملت جا نداره بچه opter کجا بود je dirais que opter ça veut dire choisir la moitié d'une des deux parties égale d'un tout la moitié ça veut dire n'est alternative variation solution atteindre arriver à bachelier titulaire du baccalauréat یعنی که تیتر داره دارای مدرک این هست تیتولر چی هست du baccalauréat le tiers ça veut dire le troisième یک سوم année sabbatique une idée prolongée de congé et de repos یعنی une période prolongée یک زمان ممتد و ادامه دار از کنجه یا رپو داشته باشیم مثلا خب یک چند دقیقه این سوالاتو دوباره نگاه بندازید بتونید جواب بدید 2 3 4 5 6 و 7 پاس کنید لطفاً و بعد ادامه بدید ویدیو رو خب میگه on appelle aussi l'année de césure ou l'année sabbatique به اون میگن l'année de césure aussi l'année sabbatique la moitié des étudiants s'inscrivent dans l'enseignement supérieur توی فرانسه بیشتر اتودیان ها میان ثبت نام میکنن توی تحصیلات بالایی تحصیلات کماندی تحصیلات عالیه Pendant l'année de césure, on peut partir à l'étranger, suivre des cours, travailler, faire un stage, faire du bénévolat dans une association. خیلی از دانوها beaucoup de Danois, beaucoup de Norvégiens, beaucoup de Britanniques et Allemands font une année de césure. Une année de séjour میگذرونن. Font une année de césure. Non, c'est pas la culture. توی فرهنگ فرانسه این کلتور نیست. خب میگیم پسه سون بک یعنی بک امتحان پایان دیپلمات رو بگذرونی faire un stage گذارن دوره کارآموزی گذارن s'inscrire dans l'enseignement supérieur suivre des cours یعنی کلاس گذروندن دوره گذروندن faire une classe prépa یعنی کلاس آمادگی پرپا گذروندن درسته؟ خب رسیدیم به بحث بسیار شیرین گرامر که باعث میشه که تفاوت کنه لول صحبت کردن رو با وکابولری که یاد میگیرید. این دفعه قراره راجع به گرامر لا میز ان ریلیف صحبت کنیم. میز ان ریلیف یعنی چی؟ یعنی این 4 تا جمله رو بخونید و در موردش فکر کنید. گفته observez les phrases suivantes باشه. Dans les parties soulignées, quels mots permettent d'insister sur les éléments en gras. میگه اینایی که زیرش خط کشیدیم کدوم quel mot
permettent d'insister sur l'élément en gras. اینه که bold نوشته شده en gras نوشته شده تأکیدش رو با چی نشون داده؟ کلمه permit چه کلمه اجازه میده که ما تأکید کنیم روی این کلمه های bold. یعنی من چجوری میتونم روی این کلمه های bold بخوام تأکید کنم و بیشتر سحر بزنم؟ یعنی میزان قلیفش کنم، برجسته سازی کنم، تابلوش کنم، یعنی به چشم مخاطب بیارم این اهمیت یک کلمه یا یک قسمتی از جمله برای انترلوکوتورم. چند دقیقه فکر کنید و بعد توی مدت ویزوالز هم پاس کنید و بعد گوش بدید. ببینید که تفاوت آنچه که فکر می‌کردید و آنچه درست هست چی هست در مورد این 4 جمله. حالا ببینیم لمیزان ریلیف یعنی برجسته سازی، تأکید کردن حالت همچین حالتی داره در گرامر چی هست؟ ببینیم که ستل کی m'a donné le goût de la lecture. کی بود؟ داره تأکید میکنه این بود که به من لذت و ذوق و مزه مطالعه کردن و ریدینگ و مطالعه کردن و خوندن و به من داد. C'était qui m'a donné توی گذشته m'a donné le goût de la lecture. C'était le prof que je préférais. با c'était یا c'est le prof یا que یا کی ما میایم میزان ریلیف میکنیم. میگه c'était le professeur que je préférais. این اون استادیه که من دوستش دارم. C'est la solidarité internationale que j'ai choisie. Qu'est-ce que j'ai choisi? C'est la solidarité internationale que j'ai choisie. C'est une expérience que je n'oublierai jamais. Je n'oublierai quoi? Une expérience, cette expérience. C'est une expérience que je n'oublierai jamais. Qu'est-ce que j'ai choisi? C'est la solidarité internationale que j'ai choisie. Qui je préférais? C'est le prof que je préférais. Qui m'a donné le goût de la lecture? C'est elle qui m'a donné le goût de la lecture. C'est blabla qui, c'est blabla que, c'est que. متوجه شدین؟ On utilise la mise en relief c'est, que, c'est, qui pour donner plus d'informations à un élément de la phrase. On utilise qui quand on donne plus d'informations au sujet du verbe. On utilise que quand on donne plus d'importance au complément du verbe. Complément du verbe. مفعول. Pour insister sur un nom ou un groupe nominal, sujet, on utilise qui. Alors, pour insister sur un nom ou un groupe nominal qui est dans le sujet, on utilise qui après verbe. Par exemple, c'est un prof qui enseigne le français depuis longtemps. C'est un prof qui enseigne. Qui enseigne le français depuis longtemps? Ce professeur. Alors, mise en relief میگم c'est un prof این اون یکی استادیه qui plus verbe qui enseigne le français depuis longtemps. Pour insister sur un nom ou un groupe nominal complément, on utilise que. Par exemple, c'est un prof que یه جمله کامل. C'est un prof que c'est un prof que je n'oublierai jamais. C'est un prof que je n'oublierai jamais. Que je sujet, oublier verbe, jamais adverbe. Que je n'oublierai jamais. Rappel, یادآوری que devienne QU apostrophe devant une voyelle. هر جا فکر می‌کنی نیاز به موندن بیشتر از یک پاز بکن و بعد بیا ادامه‌ش رو بکن. Pour insister sur un pronom ضمیر on utilise c'est pronom tonique. C'est moi, c'est toi, c'est lui, c'est elle, c'est nous, c'est vous, c'est eux, c'est elle, qui ou que.
مثلا اینه که آنسن خیلی وقت داره درس میده، ایشونن، c'est lui این آقان، c'est lui qui enseigne le français depuis longtemps. C'est lui que j'ai appelé. C'est lui que j'ai appelé. ایشون هستن که بهشون تلفن زدم. پس سه اگه بخوای به پرونوم ضمیر اشاره کنی ایشون، ما آنها از پرونوم تونیک استفاده میکنیم و یا بعدش که یا کی بر اساس مفهومی که میخوای بگی. این دو جمله آخر رو دوباره دقت کن. C'est lui qui enseigne le français depuis longtemps. C'est lui que j'ai appelé. Remarque. On utilise ce son à la place de c'est si l'élément mis en relief est au pluriel. مثلا les sciences naturelles من علوم طبیعی رو ترجیح میدم، دوست دارم، میگم ce sont les sciences naturelles que je préfère. Ce sont qui? Ce sont les sciences avec S, naturelles avec S, que je préfère. On peut aussi utiliser ce qui ou ce que en début de la phrase. نه که این هستش که ce que من یا این چیزی هستش که ce qui bla bla. میتونه اول جمله هم بیاد. Ce que j'aime, ce que je préfère, ce sont les sciences naturelles. Ce que j'aime, c'est la lecture. Ce qui me passionne, c'est la lecture. آنچه که تو فرانسه میگی آنچه که من دوست دارم اینه. آنچه که منو به شوق میاره اینه. Ce qui me passionne, c'est la lecture. Ce que j'aime, c'est la lecture. Ce que یه جمله کامل. Ce qui بعدش مفعول میخواد بیا، ضمیر مفعولی و بعد verb یا اصلا verb. Ce qui منو ضمیر مفعولی منو به ذوق میاره c'est la lecture. Ce que آنچه که بعدش یه جمله کامل. Ce que j'aime c'est la lecture. یه پازی بزن دوباره این قسمت توجه کن. خب بخش انترینمان که باید پرونوم درست رو انتخاب کنی و جواباشو من اینجا یه وقتی بهتون میدم، این قسمت رو مطالعه کن، یه پاز بزن شما و بعد جوابا رو با آنچه که هست مقایسه کن. Choisissez le pronom correct. C'est l'empêche de dormir. C'est son prof de chimie qui Léo admire beaucoup. C'est toi qui a pris mon livre. C'est à Lyon qu'il a fait ses études. Ce sont tes affaires que sont sur le bureau. Complète les phrases avec ce qui, ce que ou c'est ce que. Ce qui, ce qui, ce que, ce que. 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 Vous voyez? هر دو تلفظ درسته. 4. Transformez les phrases suivantes pour mettre en relief les éléments soulignés. این élément های souligné رو با mise en relief چیکار کن؟ transformer کن. 5. Mettez en relief les mots soulignés dans deux phrases. یعنی هم تو این phrase هم تو این phrase. Comme l'exemple, il a reçu son diplôme hier. C'est son diplôme qu'il a reçu hier. C'est lui qui a reçu son diplôme hier. اینجا تعجب کن. بازی با جملات. Il a reçu son diplôme hier. دیروز مدرکش رو گرفت. C'est son diplôme. میخواد دیپلمه رو بذاره روی relief. میگه دیپلمش بود که دیروز گرفت. بعد میگه ایشون. ایشون بود که دیپلم گرفت. C'est lui qui a reçu son diplôme hier. C'est lui qui a reçu son diplôme hier. میخوام میزان relief رو سوژه بکنم رو شخص. اما قسمت دوم میخوام روی اون دستاورد انجام بدم. C'est son diplôme qu'il a reçu. دیپلمشو گرفته. C'est son diplôme qu'il a reçu. یک چند دقیقه با دقت اینا جواب بدید. خب حالا که پاس کردی و دوباره ریپلی کردی بیا جوابا رو مقایسه کن. Ce qu'elle déteste, ce que این بوده ce qu'elle déteste, ce sont les maths.
ریاضیات. Ce que je voudrais c'est étudier à l'étranger. اون چیزی من میخوام. Ce qui بعدش verbe. Ce qui est important آنچه مهمه c'est la formation. Ce que جمله کامل. Ce que je préfère ce sont les cours d'économie. کلاس‌های اقتصاده. Ce sont les cours d'économie. Ce qui est sympa c'est de faire une année de césure. اون چیزی که جالبه، باحاله، خیلی خوبه. Ce qui est sympa c'est de plus infinitif. C'est de faire une année de césure. یک گپی بگیریم وسطش. C'est au Québec que Karima étudie. توی کبک درس میخونه. میخواد کبک رو بذاره روی رلیف. C'est au Québec que Karima étudie. C'est en anglais que le professeur fait son cours. C'est en anglais que جمله کامل. Le professeur fait son cours. کلاسش داره ارائه میده. C'est un stage qu'il ferait pendant une année de césure. C'est un stage qu'il fera که اون انجام خواهد میگذرونه، یعنی خواهد گذرون pendant son année de césure، بین اون سال مرخصیش. Ce sont les élèves qui بعدش verbe qui ont préparé un exposé. دانش آموزان بودن که یک اکسپوزه را آماده کردند. C'est Monica qui a organisé un voyage de classe à Rome. Monica است که qui بعدش verbe qui a organisé passé composé un voyage de classe à Rome. 5. C'est le cours de chinois qui commence à 8h. کلاس چینی ساعت 8 شروع میشه. کلاس چینیه که ساعت 8 شروع میشه، کلاس ریاضی نیست. C'est le cours de chinois qui commence à 8h. در ساعت 8 ببین که ساعت 8 کلاس چینی آماده میشه. اینجا میخواد میزان رلیف رو بذاره روی l'heure. C'est à 8h que le cours de chinois commence. خانم لویه که توی ما که منتظر ماست توی کلاس. خواهد روی خانم نوی میزان رلیف رو بذاره. میگه C'est Madame Levy qui nous attend. کی؟ اینجا کی به کی برمیاد؟ کی هستش؟ کی همین مدام لووی هست که ایشون منتظر ما هستن. نو اینجا مفعول ما. ایشون منتظر ما. C'est Madame Levier qui nous attend dans la classe. C'est Madame Levier qui nous attend dans la classe. C'est dans la classe que Madame Levier nous attend. این چقدر زیباست. بازی کردم با کلمات. توی دانشگاه حقوقه که ایشون ثبت نام کرده. یا ایشون توی دانشگاه حقوق ثبت نام کرده. C'est lui کی به کی برمیگرده؟ به همون لویی. بعدش verbe میخوای. C'est lui qui s'est inscrit en fac de droit. C'est en fac de droit qu'il s'est inscrit. که یه جمله کامل. qu'il s'est inscrit. شما بودین که تمرین رو نفهمیدین نه؟ C'est vous qui n'avez pas compris cet exercice. C'est cet exercice que vous n'avez pas compris, n'est-ce pas? این تمرین بود که متوجه نشده بودی. این کنفرانس هست که توی آمفی‌تئاتر برگزار میشه. تاکید می‌ذاریم c'est la conférence. C'est la conférence qui a lieu. Verbe au présent. برگزار میشه. Qui a lieu dans l'amphithéâtre. C'est dans l'amphithéâtre que la conférence a lieu. conférence انجام میشه. اتفاق میفته. برگزار میشه. Vocabulaire. Les études. Le système scolaire français. Le système scolaire français. سیستم تحصیلاتی فرانسه. Le baccalauréat. همون مدرک دیپلم تو فارسی، یعنی بعد از دبیرستان. Le brevet des collèges. Le brevet des collèges. اون حالا مدرکی هستش که بعد از اینکه کالج رفتی بهت میدن. کالج.
Le brevet des collèges. Le collège. خود کالج. Le brevet des collèges مدرک des collèges ou le collège. L'école maternelle. اولین اکولی است که بچه ها میرن. L'école primaire ابتدایی. Le lycée دبیرستان et l'université. Bon. بیایم تابلو رو با کلمه‌ای که داریم باید تو سیستم اسکولر پر کنیم. میگه de 3 ans à 6 ans چیه؟ école maternelle. La petite section, la moyenne section, la grande section. یعنی اول la petite section بعد متوسط و بعد grande section. De 6 ans à 11 ans, on va à l'école primaire. À 6 سال تا 1 سال هم تا 11 سال در من دبستان خودمونه. ما میریم école primaire. Le CP. بعدش میریم کلاس CE1, CE2, CM1, CM2. این شد école primaire. پس 1, 2, پس 5 سال داره. 5 ترم. 5 سال. پس CEP, CE1, CE2, CM1, CM2. بعد میریم توی کالج. میریم توی کالج از 11 سال تا 15 سال. که شاید یه جوری مثل راهنمایی ما باشه. لسیزیم اینجا تا 5 بوده. توی اکول پریمر تا 5 سال میخونیم. بعد 5 سال 6 میریم توی کجا؟ میریم کالج. لسیزیم، لسانکیم، لکاتریم، لتروازیم ای دیپلم. میبینی؟ پس میشه بعد میاد روی سراشی میشه 5 سیزیم، 5 4 troisième و دیپلم. دیپلمش اسمش چیه؟ Le brevet des collèges. Le brevet des collèges. به اون دیپلم بچه، دیپلم یعنی مدرک. به اون دیپلم کالج میگن brevet de collège. به دیپلم لیسه دبیرستان میگن le baccalauréat که اولا la seconde، بعد la primaire و بعد la terminale آخرین سال. یعنی la seconde, la première et la terminale. سال دوم یعنی la seconde، اول seconde رو میخونیم، بعد primaire رو میخونیم و بعد terminale، یعنی تمام شدن بکالوریه. وارد l'université میشیم که لیسانس داره، ماستر و دکترا. دیدیم بچه ها؟ پس اول اکول مترنله، بعد اکول پریمر، بعد کالج از 11 تا 15 سال، بعد میری وارد لیسه میشی دبیرستان دیگه 15 تا 18 سالگی که برای کالج آخرش دیپلمی که میگیری لو بروو کالج هست، ولی اون دیپلمی که توی 15 تا 18 سالی لیسه میگیری بهش میگن لو بکالوریا او لو بک. دوست داری اینجا بیشتر بمونی با این وکابولر آشنا بشی؟ یه پوز پوش بکن حتما. بریم کلمات راجع به اسکولاریته، تحصیلات یاد بگیریم. apprendre، یاد گرفتن. la classe، کلاس اون فضای فیزیکی کلاس هست، ولی کور یعنی اون درس که ارائه میشه. کلاس فرانسه الزاماً فیزیک منظورم نیست، یعنی اونجایی که یعنی کلاس فرانسه، یعنی کلاس فرانسه میرم. آیا من منظورم اینه که جو vais au cours de français؟ آیا منظورم اینه که میرم توی اون کلاس فرانسوی اون آخریه؟ نه، به صورت مجازیه، نه که الزاما مجازی باشه ها. منظور اون چیزی که توش آموزش میبینیم، میگیم le cours de chimie، le cours de yoga. emploi du temps، برنامه کاری، emploi du temps، enseigner، درس دادن، la leçon درس، la matière رشته، obtenir un diplôme et la rentrée. توی ایران اول مهر، یعنی جایی که مدارس دانشگاه باز میشه، c'est la rentrée. bonne rentrée. از ورب rentrée میاد یعنی برگشتن، درسته؟ خب اشخاص، اونی که بکش رو گرفته بهش میگن le bachelier، la bachelière. دبیرستانش تموم شد. l'élève همون دانش آموزه. enseignant توی دانشگاه میگن étudiant، le professeur، la professeure.
پروفسور. یه ذره که اول از همه میگیم enseignant de maths, enseignant de Coran, enseignant de je sais pas. بعدش میگیم پروفسور. توی کلاس زبانم میگم پروفسور یا enseignant. enseignant هم میگم. enseignant و enseignant که از verb enseigner یعنی teach در میاد. enseigner, enseignante. اوکی. relier chaque faculté à son logo. میگه هر کدوم از این لوگوها رو به فاکولته خاص خودش وصل کن. ببین la fac دانشکده ژئوگرافی، la fac de linguistique زبانشناسی، la fac d'histoire تاریخ et la fac d'informatique. خب یه چیزی که بخوام بگم الو و اتودیان خیلی فرق نمیکنه با هم. فرقشون خیلی کوچولوئه که میتونیم یه جورایی بگیم که در این سطح میتونیم همینطوری یادشون بگیریم. و انسینیان مثل معلم میمونه و پروفسور مثل استاد، کلمه استاد در فارسی که ما توی کلاس زبانو یا مثلا من خودم به شخصه توی کلاسی که کلاس مثلا کلاس ورزش باشه، کلاس زبان باشه، همه اینو میگیم پروفسور، استاد. تیچر فکر میکنم که توی انگلیسی یکم برای سطح‌های پایین تره یا اسم جنراله اینطوری بخوام بگیم. Le diplôme مدارک le baccalauréat ou le bac. La licence که گرفتیم میشه après 3 ans d'études. بعد از اینکه 3 سال تو لیسانس درس خوندیم میگیم چی داریم؟ میگی bac plus 3 یعنی مدرک تموم کردن دبیرستانمو دارم به اضافه 3 سال لیسانس bac plus 3. یه سال مستر بخونی میگی پس bac plus 4 bac plus 3 سال لیسانس یه سال مستر شد 4 سال. 2 سال مستر تو بخونی میگه bac plus 5 دکترا bac plus 8. این بازی با کلمات و اعداد. Bon. 3. Dites si c'est vrai ou faux et corrigez les erreurs. Les enfants vont à l'école primaire. Faux. Les étudiants vont à l'école primaire. Non, les étudiants ne vont pas à l'école primaire. بچه‌ها میرن l'école primaire. Un bachelier est une personne qui a obtenu son bac. Vrai. Léa a 11 ans, elle va rentrer au lycée. توی یاستن توی لیسه وارد می شدن، توی کالج وارد می شدن. درسته؟ La rentrée des classes a lieu après les vacances d'été. Ouais. L'étudiant enseigne. Non, l'étudiant apprend. Les études supérieures. بیام در مورد تحصیلات عالیه صحبت کنیم. وقتی میگه avoir bac plus 3, bac plus 4 یعنی من لیسانس دارم و یا من مستر 1 دارم. faire des études pluriel تحصیلات کردن ادامه تحصیلات. faire des études la faculté la fac دانشکده la fac des sciences دانشکده علوم la fac de lettres et sciences humaines la fac de médecine پزشکی la fac de droit l'école de commerce مدرسه بازرگانی مدرسه تجارت. یه جورایی دانشگاه نیستش توی چند سال خیلی کوتاه میتونی یه مدرک تو زمینه تجارت و بازرگانی بگیری. les grandes écoles مدارس بزرگ که الزاما دانشگاه نیستن ولی مدارکشون همونقدر valable و معتبره. s'inscrire à l'université. Je m'inscris à l'université. Vous vous inscrivez à l'université? Félicitations. خب چجوری اِوالواسیون کنیم؟ بگیم قبول شدم، رد شدم از امتحان، نمره خوب گرفتم، نمره بد. avoir son examen یا réussir son examen یعنی امتحان پاس شدن. réussir son examen. rater son examen رد شدن. l'examen. passer un examen ou présenter un examen. پس وقتی پسه میکنی یا پرزانته میکنی یعنی امتحان میدی. پس passer un examen, présenter un examen. ولی وقتی avoir un examen میکنی یا réussir un examen میکنی امتحان رو داری و
passe شدیش. réussir un examen, passer un examen et présenter un examen. La note همیشه از passer un examen امتحان دادن، امتحان به نمایش گذاشتن، یعنی امتحان دادن تموم شده. نمره la note, les résultats نتایج et le test. تست پس فرانسه هم هست، مسکولنه. خب complétez le texte avec les mots suivants. Dernière partie. Résultat, raté, réussir, note, passer. پاس کن لطفاً و بعد چک کن. Salut Zoé, je vais passer mes 2 derniers examens de sciences demain. passer کنم یعنی میخوام امتحان بدم. passer un examen کنم. présenter un examen کنم. Je vais passer mes 2 derniers examens de licence demain. آخرین امتحان لیسانس هم فردا قرار بدم. J'espère que je vais les réussir. Je ne dois pas absolument les rater. نباید بیافتم. J'ai besoin d'obtenir de bonnes notes car je voudrais m'inscrire en master 1. چون میخوام برم تو کلاس مستر 1 بشینم باید نمرم خوب بشه. C'est très sélectif. خیلی اهمیت داره و بچه‌ها رو با اون سلکت میکنن. این قضیه خیلی سلکتیفه. Les résultats seront خواهد بود افیشه خواهد شد dans le hall de la fac à la fin du mois. Tu viendrais avec moi? با من میای؟ Je te laisse. خب دیگه میزنم میذارم بعداً صحبت میکنیم. À très bientôt. À très bientôt. این ویدیو میدونم یکم طولانی شد. میتونید که پاس کنید وقتی اصلا رفتیم دوباره برگشتید روی یوتیوب دوباره از همین قسمت ویدیو رو ببینید ولی الکی نگاه نکنید. یعنی صرف نگاه کردن ویدیو تازه کوچکترین قدم بعدش نیاز به چی از تمرین هست. برای اینکه این کلاسات تنهایی فقط میتونن یک جنرال نالج به شما بدن ولی باید تمرین به شما بدن. یک زبان خسته شدم که هدفش آموزشه. ممنون آنلاین نگاه کردید. ممنون که اگه دوست داشتید حتما به دوستتون معرفی کنید و حتما اگه دوست داشتید لایک کنید اگر که براتون مفید موثر بود. به خدای بزرگ میسپارمتون. علم خوشن.